tisa isa nge idjuhao. Henge djuhao namnadje, raha nidja hwambia ze ndrongoo nandzo nambe, ngani mtsahoni nyontsi pia, haina mndru yambe alhamdulillah, itimu 10 fois ya kamili. Utiye j'aime wambe alhamdulillah tsena, itimu 10 fois. Za barindrini, nandzo mndru atre commentaire ambe alhamdulillah, ye hanywa tsena wambe alhamdulillah, riwono usiku wa leo unu, ya fiche wa officiel, ya ukana Mwali, wanadamu wa dépenser 340, yo mi tsi nda mi natrangaza mimi, sha ndo wandru watundao ezipvirao Mwali, neze papier officiel zitolwao, riwono zitsambaziwa, ya ukana plus ya 340 ya wanadamu, ya 300, wakana owade wa covid, Mwali, usiku wa leo wa confirmé ukana wawono. Allah! Alhamdulillah. Ya Ilahi, ya Ilahi. Ya Rab. Fundi. Nariredjeze tsena rambe alhamdulillah. Ntsuvumbuwe misaada ripvehao, yo tsi ndiho nliyo. Ntsuamba ze video za misaada raipveha Mwali leo mwaona, tsi ndiho nliyo. Ntsi harimwa emisaada ripvesha wananyasi wa Mwali. Tsi ndiho nliyo. Ngamo harimwa ye taarifa, ne papier, yafishewa, yatrangaziwa, officiel, no wandru watundao ye corona harimwa entsi ya Komori, yatrilwa signature ne ma ministre, yatrilwa signature ne ma docteur, yatrilwa signature ne madhwamana watundao owade, watowa ye papier officiel itrilwa harimwa ze média ne ze réseaux sociaux. Uka usiku wa leo unu rizambao, plus ya wanadamu 300, ndjamba plus ya deux personnes, ndjamba plus ya trois personnes, ndjamba 10 personnes, ndjamba 20, tsalaguwa 30, ndjamba 40, ndjamba 50, ndjamba wandru 100, na wao wendji wandru 100 wahona, wao wendji. Ndjamba wandru 200, 200, ndjamba wandru 200, ndjamba wandru 300, tsamba wafishe plus ya wandru 340 ya wanadamu wakana uwade Mwali, waka waregistré, waka ngwaona wo uwade, walo wandru yapvo waka ho lapitali wahantsiwa, walo wandru yapvo waka réanimation, walo wandru yapvo waka harimwa lapitali, wahantsiwa na wasaya, na wandru wakana uwade wo waka uviriliwa na fidjo, itrangazwa leo ka zaidi ya wandru 340, wao ndo wasa wapvona Mwali basi. Ntsuvumbwa Ngazidja, ndjamba Ndzuwani, tsamba ndo wapvona Mwali, ye chiffre yo mi tsi nde natowa. Iyo nde madhwamana ndo watowa waipublié. Riuhimidiya bo Mnyezi Mungu mtukufu tsina ze hushinda. Pvo yaka kartsulinda mdzima apvone waili na wararu, sha ngotsopveha gwa. Yasa, ya Allah. Zaheya ziheya ha dua. Ilahi ya Ilahi. Ilahi ya Ilahi. Watukufu, narambe alhamdulillahi ngeri ndjiyo harimwa etemu. Narihimidiye Mungu yadjo urendjeziza tsena. Narimhimidiye tsena yadjo urendjeziza. Ze roho zandiso ndjiya furaha. Ngasina twamaya na zasa tsena. Ngasina na twamaya na zasa tsena. Na ndjema zasa tsena ngazidjo hudja. Nano uwade Mungu ngudjo utowa haraka. Nane ze tabu ngudjo zitowa haraka. Nane ze problème ngudjo zitowa haraka. Ya Rabbi. Karidjadjuha leo ntswa pvili raka womba ze dua juzi na juzi. Karidjadjuha leo ntswa raru rambilwa wararu ndo wapvona. Wala waili, sha 300. 300. Mungu huwanika unono harimwa 24 heures. Ye Mungu jabari. 300! Wasa wapvono ngwawote. Ya Rabbi, ye Mungu tsina zihushindao. Ye furaha yandjiya ze famiyi zaho wandru wao. Ye ladha yandjiya ze famiyi zaho wandru wao. Sisi ze furaha zarindjiya. Ya Allah. لك الحمد والشكر كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. Naripvosheleye dua iyo bo watukufu, ye makalima yao. Hauka eka mndru ahundrwa ni ndjema, mndru hambe makalima yao, ze mbingu zo urindrinda zitremble. Ngapvo swahaba yamba le kalima ilo, basi ntsuhwambiya ngodjo eza lawana ndrini. Ye swahaba yamba ze kalima ilo, yahundrwa ni ndjema, yashukuriya Mungu yambe makalima yao. E ngodjo izo Mtrume yamwambiya. Mtrume hauzisa, e uwo ndo pve yambe makalima matukufu yao? E uwo ndo? Wola swahaba yahundrwa ni ntrongo ndjema, para ntrongo ndjema, basi haka ushukuriya Mungu hamba, اللهم لك الحمد والشكر كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. Mtrume hauzisa, e uwo ndo pve yambe makalima yao? Allah! Fundi redjeze dua tsena. Na mwipvwashele rishiye. اللهم لك الحمد والشكر كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. Ede swahaba hatimizi yawo. Emana wendji bo fundi randzi. Emana pvo, اللهم, ebo Mnyezi Mungu mtukufu, لك الحمد. Ngawe na ze himda piya za huhimidiya. Haina ndjema razihundra. Ndjema zanihundra. Au zahundre mwana. Au zahundre mdrumshe. Au zahundre fami. Au ndjema razihundra. لك الحمد. Ze himda za hahwa wedje. Kartsu himidiya mndru tsotsi ndawe. والشكر. Ze shukura tsena ne ze remerciement za haho wewe wawe she bo Mungu. لك الحمد. Ze himida za haho, ngaruhimidiya wewe. والشكر, na ze remerciement, ze shukuru piya za haho wewe bo Mnyezi Mungu. Je, كما ينبغي لجلال وجهك. Sha ze himda ruhimidiyao, ne ze shukura ruhimidiyao, zikaye namna كما ينبغي لجلال, zikaye ye namna yastahiki wo ufaume ne wadji ne dhati yaho. Tsi nde ze shukura mwanadamu mimi ndjo ushukuriya uka mi ntsidjuwe namna ushukuriya. Tsi nde ze shukura uka Mungu hunika mwana, hunika mdrumshe, hunika marizika, hunika hazi, uka ngamhushukuru, mwanadamu udjuwa shukura mbapvi titi. Ngaruhushukuriyao sha nde namna yastahiki ye dhati yahaho, ne wadjihi yahaho, no ufaume wahaho. Ya Allah! كما ينبغي لجلال وجهك. Nde namna yastahiki wo utukufu ne jalali yahaho, ولعظيم سلطانك. Ne namna yastahiki wo ufaume wahaho utukuziwa. Ze shukura izo, nde namna yastahiki wo ufaume wahaho utukuziwa, nde namna yastahiki wani wo utukufu wahaho uswifiwa, nde namna yastahiki shukura zifanyiwa, nde namna, yo nde namna rushukuriyao. Basi ngapvo swahaba yahundrwa ni ndjema, yakana haja yahahe yayihundra, au yakana ndrongo yakauzitsaha hazihundru, basi hadjo msirini hakauhimidiya. Mtrume haishiya pvo yambe makalima yao, اللهم لك الحمد والشكر. اللهم لك الحمد والشكر كما ينبغي لجلال وجهك. كما ينبغي لجلال وجهك. كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. Mtrume handiso uzisa e wandziho. E uwo ndo pve yambe makalima matukufu yao. E malaika wandiso shindana. Je, e malaika wo Mnyezi Mungu wandiso débattre, haina mndru ngutsoamba mi nde wandziho. Wo utukufu ne ze adjiri ne ze neema zabidi mndru wo yanikiwazo. E malaika ngwa débattreo. Haina mndru ngutsoamba mi nde wandziho. E uwo bidi aliwende. E uwo bidi ndje ziziwa ne maindri tsena. Ebe mndru wo ngena haja indrini yabidi yanikwayo tsena. Mndru wo ana besoin trini tsena yabidi yanikiwayo. No, mi nde wandziho, ze haja mndru wo yabidi yanikiwazo. E malaika wandiso débattre. Haina daika ngutsoamba mi nde wandziho. Aye, uwo ibidi yanikwe tsena, na mwangalie ze haja za mndru, mndru wo ye makalima matukufu yao. Oh, ya, atsaha trini tsena, atsaha trini, ili Mungu yamnike. E malaika wandiso débattre. Haina daika ngutsoandza andzihe ze haja zahe mndru wola Mungu yamnike zo tsena. Za barindi, yadjo uredjei yadje yambe le kalima lila. Allah. Allah. Ili yadjo uhundre haja yasa tsena. Yadjo urudi yaredjei yadje yarépéter le kalima lila tsena. اللهم لك الحمد والشكر. كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد والشكر. Ngaruhimidiyao heze ndjema warinika, ra unono, ra maesha, ra hazi, ra mbahindru rilawo, ro wawade wapvonao, reze hazi, ra mariziki urinikao, haina warinika ngaruhimidiyao. Wende udjuwo ze neema udjo rudi tsena urinike, wende udjuwo neema ndazipvi na haja ndazipvi udjo urinika, owandzo wazaye, owandzo wana, owalo no wana wandzo walekeleye, wandzo hazi, wandzo wandru waume, wandzo maesha, wandzo misafara, ze voyage zahawo, wandzo mapapier, wende udjuwo ze haja udjo urinika zo, ba ngariredjezao le kalima rilambe, اللهم لك الحمد والشكر كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. Watukufu, baada risa rihimidiya Mnyezi Mungu, ritsaha ze rahma za Mnyezi Mungu zendelee Mtrume Muhammad. Rirudi tsena rimswaliya Mtrume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rirudi tsena rihimidiya Mngu pvo reshiya o uzade walawa na Mwali yahe nombre yaho wandru waka wawade wao rambilwa wapvono plus ya wandru 300, yapvo wabaki ngasina twamaya ndjema ya ukana eyapvonesa wandru 300, kana ushindwa na upvonesa wandru 50 wabaki. Eyapvonesa 300, kaitsomshinda hopvonesa ye 100 personnes yabaki. Eyapvonesa 300, kaina humshinda hopvonesa 20. Baanda rasa ramuhimidiya Mnyezi Mungu utsina zimshindao. Ye Boeing numéro 49, yisangiyo ho madjarangani ohawani ngendao. Baanda yasa yendao, ngariwonao swahaba tsoyi wa Mtrume Muhammad, oharimwa ye Boeing numéro 49, nguridjulizo habari zidjiriyo harimwa ye épisode numéro 49. Attachez vos ceintures, namtiye ze ceinture ba ye vol yisa ngendjiyao harimwa zone ya turbulence. Ye vol Boeing numéro 49 yisa ngendjiyao harimwa zone zilo na turbulence, zilo na mbenyi, na miguguma, na mawingu ya mengi. Enda zipvi swahaba wa Mtrume Muhammad. E swahaba woyi harende. Haroha haka handa yawaniliye dini ya Mnyezi Mungu. Wakati yaka uroha hahantsi mna mwana mtiti, yakana ndrongo za 4 ans na 5 ans, mna mwana mtiti hamuhantsi ho dahoni, hamuhantsi zaye mdrumshe, yarohe, yende yawaniliye dini ya Mnyezi Mungu. Katsudjuwa ngudjofanya 1 mois, kasidjuwa tsofanya 2 mois, kasidjuwa tsofanya 3 mois, ndo tsoka haroha. Yende yawaniliye dini ya Mnyezi Mungu, na hantsi mna mwana mtiti ho dahoni ne mdrumshe. Ye zadjiri nda zipvi tsena. Ridjuliza zo harimwa ye Boeing numéro 49. Wola mna mwana hawo hafariki. Ye mna mwana hafu. Hafariki. Ye mwinyi amana hadjarenge. Mauti, kedoka na mhuu, kedoka na mtiti. Usiku wahe mwana wola udja, malakul mauti harenge roho. Ye mwana hafu. Wandru wadjuwa uwafati. Ye mwana hahosiwa, halekeziwa, haswaliwa, hadzihwa, na mbaba hahe katsi yapvo. Uka hena mdru, ngiyo no mahala yandzishiwa djo kaufiya. Hadzihwa ula mna mwana. Ye baanda yapvo, raha nedjendeleya. Haina mwanadamu, ngeno mahala yandzishiwa yadjo kaufiya. Katsuzidjuwa, itsotsi Mnyezi Mungu aitsende udjuwo, o mahala mdru wadjo kaufiya. Hauka ndrongo ntsanu, kapvatsi mdru uzidjuwo, itsotsi Mnyezi Mungu aitshe. Cinq choses, ze ndrongo ntsanu izo, kapvatsi uzidjuwo, itsotsi Mungu waitshe. Ze cinq choses izo, Mnyezi Mungu azivumbuo harimwa ye aya ya mwiso, le dernier verset ya Suratu Luqman. Harimwa Suratu Luqmani, basi ye dernier verset, Mnyezi Mungu hamba ukana, إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. Iyo nde mana pvoko ngapvo mndru yaparona tabiri, wakati wahe maswahaba ne matabiina, basi mndru yaone ndzozi, mndru aono ndzozi, haono malakul mauti tabirini, haono mndru harimwa tabiri, hamwambiya uka mi malakul mauti, ola uko urenga ze roho za wanadamu. Baada pvola mndru amuzisa, متى سأموت, enga mdjoka ufa ndi, ye roho ngedjoka ulawa ndini, malakul mauti hamdjusize omhono djao, ye mayayo matsanu djao. Pvo yamdjusize mayo matsanu djao, ola mndru halamuha. Ye ndzozi yihisa. Holamuha, hadjuha ne tabiri, pvo yaona malakul mauti, yamuzisa, yamdjoka ufa ndini, malakul mauti amdjusiza muhono dja, emayo matsa. Ola mndru hadjuha na faza, hadjuha na uhara, handiso djicomplique. أسنة هي أم شهور هذه أم أيام تلك. Eyinu maha mitsanu, 5 ans. Yamdjoka uyenshi maha mitsanu, nife. أم شهور هذه, eyinu 5 mois, أم أيام تلك, au zinu ntsu ntsanu, ola mndru hasandje harara. Malakul mauti hamonese mayo matsanu. Harindinda, hadidima, harambiwa apve zenda wono mndru yakaudo tafsiri ze tabiri. Mndru yasoma, alim, yado hambwa Ibn Sirina, hende hamono, ngapvo wamba iyo ndo wakati wa Ibn Abbas, hende hawono Ibn Abbas, ngapvo wamba iyo ndo wakati wa Ibn Sirina, hende hamono, hamwambiya uka tsiwono tabiri ndzozi tsingiya fazaha. Nisiriya, mana tsiwono malakul mauti tsimuzisa nitsofa lini, aniwonese maya. Eyo maha mitsanu, ye mezi mitsanu, ye ntsihu ntsanu, wola Ibn Sirina, hau Ibn Abbas, ikao idjiri wakati udzima pvo, hamwambiya ukana, ما هي بسنون. Iyo tsi maha, ولا شهور, iyo tsi mezi, ولا أيام, wala izo tsi ntsihu. Malakul mauti haka uhureponde, yahwambiya uka ngapvo ndrongo ntsanu, kapvatsi mndru zidjuwo, itso tsi Mnyezi Mngu waye dje. Allah. Pvwa ntrongo ntsanu, cinq choses, kapvatsi mndru zidjuwo itso tsi Mnyezi Mngu. Malakul mauti haka hureponde uka yeye katsudjuwa usiku wewe udjoka hufa. Malakul mauti uka urenga ze roho, katsudjuwa. Ye kadji usiku mndru yadjoka hufa. Hata Mtrume Sulaimana haparo uzisa malakul mauti le suala ilo. Hamwambiya ye question iyo ya ukana, إذا أردت قبض روحي, ika ngo wandzo unrenge ye roho, ngo wandzo udje unrenge, فأخبرني قبل أن تقبضها. Mndru nidjuliza avant rawe dja nrenge roho, mndru dja undjulize, mndru nidjuliza avant. Mtrume Sulaimana ngwambiyo malakul mauti, kwa umwandzani wahe. فقال ملك الموت. Malakul mauti hareponde Mtrume Sulaimana amwambiya, يا نبي الله, ewe Mtrume wa Mnyezi Mngu. إني, mimi malakul mauti niko urenga ze roho zaho wandru, لا أعلم, mi tsidji, wala mi tsidji. Tsidji, je sais rien. Hamba لا أعلم متى سيموت العبد. Hamba mi tsidjuwa usiku mwanadamu fulani yadjoka hufa, wala fulani atsofa lini, hamba izo tsi zahangu mi tsizidji, إلا قبل أخذ روحه وقبض الروح. Hamba badi eka pvwabakiwa na dakika na wana segondi, ye mndru wola ngufo, Mngu hanipvesha ze habari uka harenga ye roho ya fulani. Ba! Mnyezi Mngu ujuzi wahahe no utaalamu. Hata ye urengo ze roho, katsudjuwa uka fulani ngudjoka ufa pvo masihu. Na wo nde djoka udja renge roho katsuzidjuwa. Katsuzidjuwa. Mpaka wabaki segondi na dakika za uwaza, Mnyezi Mngu yahambiya malakul mauti uka renga mndru fulani roho yahe ya pvasa. Yapvo kapvatsi mndru udjuwo ye ndrongo iyo itso tsi Mnyezi Mngu waye dje. Iyo nde mana ikao mwanadamu ye hushangaza uka ngodjo wona, ngodjo ka unifanya. Pvoko ye udjuwa usiku ndjoka hufa ye mdzima basi. Allah. Ko besho ngwandzo uniuwe ka Mngu katsuhandza kuna ushinda. Pvoko ube utso udjwandza unifanyile ndrongo kuna ushinda. Mngu nde udjo usiku mwanadamu ndjoka hufa. Wandru wadingo shangazwa wandru. Ngodjo wona, hindri. Ingo no malakul mauti waya tso udjuwa usiku mwanadamu adjoka hufa. Na hindri djoka enda renge roho. Mpaka yambilwe wakati uka renga fulani pvaha. Fatuze mwanadamu. Ye mwanadamu hindri. Ye mwanadamu ndo. Iyo nde maana bo watukufu. Ikao ye mauti. Inu kapvatsi mndru udjuo, itsotsi Mnyezi Mungu. Iyo ngodjo enda lapitali. Enda ntsuhwambiya hwindji. Wofu, na redjeyi nimnikeni ze aya zinu nzi tafsir, redjo uredjeyi pvala riliyo hahe swahaba wola, yaroha yakauwanile dini, ye mwana hahe yahafa yadziwa, na we mdrume katsi yapvo katsudjwa mba habari. Pvala ndo mana riliyo hula, harimwa ye bo yingi, reka udja ritiye aya inu pvanu. Iyo nde mana raha nedjendeleya, ngodjo uzisa ndro wambiwa, enda hu. Uzisa ze lapitali za Farantsa. Ntsuhwambiya hundrwadji, owendji ngo Ufarantsa. Uzisa ze lapitali nkuu la Timon. Uzisa Marseille lapitali nkuu ya la Timon. Uzisa lapitali nkuu ya Nord. Uzisa ze lapitali za Union Européenne. Uzisa ze lapitali za Paris na ndahupvili. Uzisa ze lapitali nkuu za tsidji enda Châtelet. Uzisa lapitali enda hata Marne-la-Vallée. Uzisa ze lapitali nkuu zahe duniya wambiwa. Ewa ngapvi ze famiyi zahawo wambilwa wa préparer, ba ye mndru wahawo ngufo ntswa raru, au habakisha na une semaine ngufo, e madoktori wasa wawono uka basi ngufo ntswa pvili ne ntswa raru, ze famiyi izo za préparer hata za préparer hata ze bafuta ne ze sandable, no wandru wawo wayenshi mezi na mahaya kamili. Ye wanga. Ye wanga. Namnambiye. Ye wanga, bibi watukufu. Ye wanga. Madoktori mahodari wataalamu. Wawona ukaya mndru wo ye mbumbu. Au ye foie i bloqué. Au ze reins zahe zi bloqué. Au tsidjitrini bloqué. Au mwili u bloqué. Wambilwa uka pvanu basi mndru wo ikana u dépenser une semaine. Ye wanga. Ze famiyi zambilwa kana u dépenser hata une semaine, no wandru wawo wabaki hata 3 mois, na 5 mois, ngapvo wabaki hata 1 an, ngapvo wabaki hata 2 ans, ngapvo wabaki hata 3 ans, ngapvo hata watsuhufa. Wapvona. Ngapvo hata wambilwa wanu kwana uvuka. Ngapvo wambilwa mdzadze kana uvuka. Koko kana uvuka. No wavuku. Ngapvo wambilwa une semaine, no wayenshi 4 mois. Ngapvo wambilwa 1 mois, no wayenshi 1 an. Ngapvo wambilwa 3 mois, no wayenshi 2 ans na 3 ans. Haukaya udjuwa usiku mwanadamu yadjoka hufa ye mdzima. Basi, Mnyezi Mngu ngurambiyo harumwa ze aya za Suratu Luqman, ye aya ya mwiso, wola yaone tabiri, Malakul Mauti yamdjusiza wo mhono ye mayayo matsanu, basi wola haka humtafsiri yamwambiye ukana, yayo tsi maha wala mezi wala ntsihu. Malakul Mauti akotsaha ahwambiye ukana, pvwa ntrongo ntsanu, kapvatsi mwanadamu azidjuwao itsotsi Allah. Iyo nde aya ya mwiso, dernier verset ya Suratu Luqman. إن الله عنده علم الساعة. Mnyezi Mngu nde udjuwa usiku wahe kiyama ndini. Kapvatsi wasa tsena. Kapvatsi mwanadamu udjo djambe uka kiyama maudu. Wo mndru yadjuhamo. Mtrume hamba kiyama ngedjoka usiku wa djumwa, vendredi. Ye vendredi ndayi, Mngu nde udjuwa ye vendredi. Ye mwezi ndawo, Mngu nde udjuwa. Ye mwaha ndawo, Mngu nde udjuwa. Ye semaine ndayi, Mngu nde udjuwa. إن الله عنده علم الساعة. Mngu ye nde udjuwa usiku wahe kiyama, ye mwezi ndri, ye mwaha ndri, ndaya yetsi. Kapvatsi mndru wasa tsena udjuwa. Kapvatsi shiumbe, hata mtrume. Ye ngudjuwo ze alama, Sha katsudjuwa yendi. Iyo ndrongo za Mungu. Hata mitrume yo kwatsudjuwa. Bofu, hata malaika. Kapvatsi mndru udjuwe kiyama ndini tso tsi Mungu. Ye malaika Djibrilu na Mika, kwatsudjuwa ndini. Mungu nde udjuwa yeshe. Yende djo kautowe amri uka kiyama ndapvaha, basi. Yende udjuwa. Yende djo kambe kiyama ndapvaha, ika. Kapvatsi daika, wala mtrume, wala mndru udjuwe kiyama, itso tsi Mungu yeshe. Enda ilmu saa. Ya pvili, وينزل الغيث. Yende udzubiso ye mvua. Yende udjuwa wakati mvua inyawo, no mahala idjo kahonya. Ndaya yeshe. Bofu tsabu wandru wahe météo, sha wo hangaliya mvua idzubao. Udjuwa wangaliya uka mvua tsa ila ila hula ngedzubao, au ka Mungu asangu idzubiso. Na wo udjuwe météo wamba maudu ngapvo mvua ridjuha rundru djuwa. Uka wo Mungu nde udzubisa. Ye météo ye udjuwa amba maudu ngapvo djuwa rundjuha rundru ngapvo mvua. Uka Mungu nde udzubisa mvua, kwela undra, namna meze kweli. Ye météo, wo udjuwa wawono ka mvua tsa ila ngedjao idja kweli, uka Mungu ngudzubisa. Yo udjuwa, météo, wakati wotsudjuwa wangaliya, c'est vrai, mvua mba ngenyao inya, uka wawono ze alama, uka mvua tsa ila ngedjao, wo udjuwa wawono. Sha wo utsudjuwa dzubisa we mvua. Kapvatsi mzungu ya paro nyesa mvua dunia. Mungu nde udzubiso mvua. Yende udjuwa usiku ya dzubisa we mvua. Yenda hupvi, ye saa ngapvi. Ye udjuwa ye mvua, haidzubisa Félix Pyat, na pvala walo Maison Blanche kapvatsi mvua. Yende udjuwa o usiku no wakati no mahala. C'est vrai ou c'est pas vrai? Mungu nde udjuwa. Météo ye udjuwa amba zindji, maudu ngapvo pepvo, ridjuwa rundru kapvatsi upepvo. Maudu mvua rundru kapvatsi mvua. Mungu yende udjuwe mvua, enge nyondi, ye sanga, enda hu. Ngano djuwa rime pvanu, uhime, ngawe Félix Pyat pvanu salle garage, hime pvanu salle garage, uhime, wangaliye ndziya pvala, Maison Blanche tsa ila pvala, sirema hunu ngapvo mvua, ye pare, hula ketsuhunya. Oh, uwo Mungu nde udjuwa mahala ya dzubisa we mvua no wakati. Kapvatsi mzungu udjo kamba uka mvua na inye Félix Pyat itsinde Maison Blanche, uwo Mungu waeshe. Ngodjo djuwa ngawe, tsidji mranda hupvi hula La Viste, ye mvua ngenyao, urohe La Viste pvala udje Saint-Antoine, undro kapvatsi mvua. Ah, tsabu hule mvua inya hata, uwo Mungu nde udjuwa, yende udjuwa usiku we mvua, no mahala, no wakati, yende wendeso. Bougainville uhimie mvua yubaziza, na pvala upashe bisi udéplace, udenda pvala Corbeil, na tsidji Colbert, na doli, undro kapvatsi mvua. Ah, uwo Mwenyezi Mungu nde ufanya izo pia, subhanallah. Haizo, ويعلم, Mwenyezi Mungu hamba, إن الله عنده علم الساعة. Ze ndrongo ntsanu izo zahahe waeshe Mwenyezi Mungu nde udjuwa. Nde udjuwa kiyama, endini, saa ngapvi, wakati ndini, mwezi ndini, وينزل الغيث. Yende udzubiswe mvua, yende udjuwa, enda hupvi, e saa ngapvi, e quartier nda ipvi, e mdji nda upvi, yende udjuwa. Iwe yadjoka udzubisa ye mvua. وينزل الغيث. Ya raru, ويعلم ما في الأرحام. Yende udjuwa ezilio ho mbani mwe ziumbe zahahe. ما في الأرحام. Kapvatsi mndru udjuwa ezilio ho mimbani, itso tsi Mwenyezi Mungu waeshe. Mkinisha wadje mrabofu. Sabu docteur ye udjuwa haka za mashini hamba, weyi mwanamme, weyi mwanamshe. Ah, ye réponse amuniko mbili basi. Amtsonika réponse mbili basi. Numéro 1, Mwenyezi Mungu hamba, ما في الأرحام. Kadjamba man, man wo mwanadamu basi. Man, wo mndru ulo na roho, mwanadamu. Sha hamba ma ye mimu ivuro. Yo hambwa ma mausula. Nde zindru pia. Mngu nde udjuwa ezilio ho mbani mwe wanadamu, zilio ho mbani mwe ze mbe, ne ze mbuzi, ne ze mfi, ne ze nyunyi, hamba ma. Kadjamba man fil arham. Kadjamba mwanadamu, hamba ma pia. Pia. Yende réponse ya mwando. Nambiye docteur ulo duniani mjuzi. Udjoka udja yanambiye ze mbuzi zilo Marseille, ezilo ho mbani mwe ze mbuzi izo. Nambiye rishe. Ndele udjuwe ezilo ho mbani uka mbuzi fulani ngiyo enceinte. Mbe fulani ngiyo enceinte. Mbe fulani ngiyo na wana waili. Paha fulani ngilo enceinte. Ngilo na wana wangapvi. Ndele udjoka udjuwa. Ye zilo ho mbani pia. Na mfi ilo na mwana ho mbani. Na nkuhu ilo na djau. Nambiye zilo ho mbani. Mwenyezi ma. Réponse ya mwando. Mngu kadjamba mwanadamu basi hamba ma nde zindru pia. ويعلم ما في الأرحام. Yende udjuwe ezilo ho mbani pia. Izo ngizo contrôle ngazendesiwao ha nombre na chiffre. Nde zilo ho mbani pia. Mngu ngudjuwe ngizo nga. Wanadamu walo enceinte pia, Mngu ngudjuwe ezilo ho mbani. Haina mndru ulo na kyste, Mngu ngudjuwo e ulo na kyste pia. Ma, haina mndru ulo mbani, Mngu ngudjuwo ka mdzadze fulani ngena kyste. Mbaba fulani ngena problème mbani. Mdzadze fulani ngena tsidji fibrome. Mdzadze fulani harenge grossesse. Fulani ye grossesse ngandzo ipvuhe. Fulani nge menyi hao. Fulani ngiyo na 4 mois. Fulani, Mngu ngudjuwe zilo ho mbani mwe wanadamu, mwe zinyama, mwe piya ngudjuwe. Subhanallah. Bahi, la. Aya indrwadji tsena ila Suratul A'rafi. Harimwa sura indrwadji. Mnyezi Mngu harimwa Suratul A'rafi na Suratul An'ami. Basi Mnyezi Mngu hula hamba indrini? Hamba ويعلم ما تسقط من ورقة وما تسقط من ورقة ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب. Allah. Mnyezi Mngu hamba hata ye mani, nde mani, odona mani, le feu, le feu de l'arbre, nde mani, mani yale ya muri yale. Mnyezi Mngu hamba, وما تسقط من ورقة. Mnyezi Mngu hatrendani si, ayi hamba, ولا طائر يطير بجناح. Mnyezi Mngu heleza, ze nyunyi zilo duniani ze uhao piya. Wala hamba indrini, وما تسقط من ورقة. Kapvatsi uwani, ye miri, mifuri ya pva, manga, ila mikwamba yembe, manga, mifuri ya pva, tsidji manga, mnazi, tsidji djau, mani ma mataba, ila miri ya mataba, tsidji trini, miri ilo pvo ntsi na pvo dju, ye miri ilo duniani piya. Mnyezi Mngu hamba, وما تسقط من ورقة. Kapvatsi wani, waparo wa pvo ntsi, randzi usiku Mngu yaumbe dunia, kapvu wani, wapvuha wasa pvo ntsi, na wani wabaki pvo dju, ne wani wahawa, ولا رطب ولا يابس, na ne mani yalo pvo ntsi, ila mitomati, iko uka pvo ntsi pvala, ipvuhe mani dzubu, hau tsidji trini pvale, ولا يابس. Kapvatsi hata mbe ndro hata ze nkunu zila zalala ne ze gazon, uka igazon inu ipvuha isi pvo ntsi inu kaidja pvuha. Mnyezi Mngu hamba إلا في كتاب. Hamba izo piya ngizo enregistrement, kapvatsi mbe ndro yapvo yatrawa, iyo ngendao harimwa nombre spécial. Mngu ngudjuwo ye mani yapvuha ngayo mangapvi. Ngudjuwo ye mani yabaki ho mirini ngayo mangapvi. Ngudjuwo ye mani yaka pvo ntsi yapvuha. Ngudjuwo yatsupvuha. Ngudjuwo yaka harimwa miri yapvuha. Ngudjuwo yatsupvuha. Ngudjuwo yadjoka upvuha maudu pvo tasi. Ngudjuwo yatsodjoka upvuha. Ngudjuwo yadjoka upvuha omwezi udjao. Ngudjuwo iyo piya Mnyezi Mngu hamba إلا في كتاب مبين. Quelle puissance!